بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Адабуль Муфрадны главасы ёксюзлени юсюнден, ёксюз сабийлени. Айтханды Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам, Абу Хурайрадан келеди хадис: «الساعي على الأرملة والمساكين كالمجاهد في سبيل الله», — деп. «وكالذي يصوم النهار ويقوم الليل», — дейди. Айтханды Аллахны келечиси, башсыз, башы болмагъан башсыз тиширыулагъа, мискинлеге болушхан адам, дейди. Аланы кереклилерине къарап, аланы Сёзню бир айтыгъыз Аллах ючюн. Обеспечивать этген къалайды? Къарагъанмыды? Асырагъан. О, алай айтырса. Башсыз тиширыуланы асырагъан, алагъа болушхан, факъырлагъа, мискинлеге болушхан, дейди Аллахны келечиси. Аллахны джолунда къазауат этгенчады, дейди. Эм да кюндюз ораза тутуп, кече къыям этип тургъан адамны къаллай бир сууабы бар эсе, ма аллай бир сууап алады, дейди. Алай тиширыулагъа, мискинлеге, сабийлеге болушуп тургъан. Пайгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам, Аишадан келеди хадиси. Аиша айтады, радияллаху анха: «Кюнлени биринде меннге бир тиширыу келди, — дейди. — Эки къызчыгъы бла, башсыз тиширыу. Сора менден тиледи, — дейди, — бир джукъ бар эсе», — деп. Сора джангыз бир финигим бар эди, дейди. Алдым да, андан сора юйде бир затыбыз джокъ эди да, ол джангыз финикни бердим, дейди. Сора ол джангыз финикни алды да, дейди, ол тиширыу эки бёлдю да, дейди. Бир кесегин, ол джарты финикни бир къызына берди, ол бирин да ол бир къызчыгъына берди. Сора, дейди, ол тиширыу чыкъды да кетди, Аллахны келечиси келди да кирди. Сора мен Аллахны келечисине айтдым, дейди: «Эй Аллахны келечиси, ма былай да, ма былай да келди да бу тиширыу. Бир джангыз финикден сора юйде джугъубуз джокъ эди. Ол джангыз финикни кетдим да, бирин, ол джангыз финикни бердим, — дейди. — Аланы эки этип, бирин бир къызына берди, бирин бир къызчыгъына берди», — дегенде, «Эй Аиша, — деди Аллахны келечиси, — ма бу, — дейди, — бу ана, — дейди, — бу эки къызны ариу адеп халда ма былай ёсдюрелсе, — дейди, — отдан хиджаб боллукъла, — дейди, — бу эки къызы ма бу адамгъа, — дейди, — отха кирлик джеринде отдан бери чыгъаргъан этерикле ма бу эки сабийи аны», — деп, саллаллаху алейхи ва саллам, алай айтханды. Башха хадисинде айтады Аллахны келечиси: «Мен да, — дейди, — ёксюзлеге къараучу да, — дейди, — джандетде ма былай боллукъбуз», — деген, саллаллаху алейхи ва саллам. И былай этип, эки бармагъын кёргюзтген этгенди. «Ай, мени къатымда боллукъла, — дейди, — ёксюзлеге къарап, алагъа болушуп, аланы кереклилерин, джумушларын тындыргъан мени бла бирге боллукъ», — дегенди, саллаллаху алейхи ва саллам, джандетде. Эм хайырлы юй, дейди Аллахны келечиси, муслиманланы ичинде. Ол, дейди, бир ёксюз адам болуп, сора анга иги халда, ариу халда къаралса, дейди. А эм огъурсуз юй аллай юйдю, дейди, ичинде бир ёксюз сабийге къаралып, сора бир да аман халда къаралса, дейди, ол адамгъа, ёксюз деп хаман аны обделять этип бир джанына. Эм огъурсуз юй да муслиманланы ичинде ол юйдю, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Айтханды Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам: Тиширыу, дейди Аллахны келечиси, былай бир тап къалай перевод этейим деп сагъыш этеме, субханаллах. Тиширыу, дейди, сабийлери болуп, артдан эри ауушуп, дейди, ол жангыз кеси къалып кетип, ол сабийле бла. Сора, дейди, сабырлыкъ этип, ол сабийлеге къарап, ол сабийлени ёсдюрсе, дейди, ол тиширыу да, мен да жандетде былай боллукъбуз деп, жангыдан Аллахны келечиси, ай, мени бла бирге боллукъду деп, мени къатымда, саллаллаху алейхи ва саллам, алай айтханды. Айтханды Аллахны келечиси хадисинде, не тюрлю да бир муслиман эр кишини Ким болса да, дейди, бир муслиман юйде юч сабийи ёлюп, дейди, ала анга сабырлыкъ этсе, ол от тиймез ол ата бла анагъа, дейди. Ол юч сабийи ауушуп, анга сабырлыкъ этген атагъа, анагъа от тиймез, дейди. Кюнлени биринде бир тиширыу келгенди Аллахны келечисине: «Эй Аллахны келечиси, меннге бир дуа эт, мен юч гитче ууакъ сабийледен юч сабийни асырадым», — дегенди да. Сора Файгъамбар айтханды, Аллахны саламы болсун анга: «Сен алагъа сабырлыкъ этген эсенг, — дейди, — от бла кесинги ортангда бир да уллу хиджабны салгъанса, — дейди, — ай, отха тюшмезча». Башха хадисинде да айтады, Аллахны саламы болсун анга: «Ким, — дейди, — юч сабий ауушуп, анга сабырлыкъ этсе, — дейди, — ол сабийле аны жандетге жыймай къоярыкъ тюлле», — дейди. Башха хадисинде эки сабий деп да келеди, саллаллаху алейхи ва саллам. Муну бла ёксюз сабийлени главалары да бошалады. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.